Banikezele ngembeko yabo yokugqibela abazili kuquka neenkokheli zomthonyama abezopolitiko kunye namagosa aseburhulumenteni kwinkosi yesizwe samaBhaca uNkosi Thandisizwe Diko kwinkonzo yomngcwabo nebanjelwe komkhulu eLundzini KwaBhaca kwiphondo lase-Mpuma Koloni. uNkosi uDiko ukhothame kulenyanga iphele emva kokugula ixesha elifutshane. Ukanti ke ngoku masiphose intambo kwintatheli yethu uNkululeko Nyembezi ukusityebisela abanzi ngokuqhubekayo kule nkonzo yomfihlo. Enkosi kakhulu sikumhlaba waseLundzini kukomkhulu lamaBhaca nalapho ke ikumkani wabiza ngoba ikumkani kummandla wamaBhaca okanye inkosi uThandisizwe Diko bazoyibeka khona namhlanje. Umngcwabo ke uyaqhubeka kodwa ukuva mhlawumbe ukuba ngakube ikumkani mhlawumbe kuChief Thandisizwe Diko zeziphi mhlawumbe izinto abamkhumbula ngabe iprovince andinayo apha phambi kwami uPremier wephondo uPremier uOscar Mabuyane. Mhlekazi ngoqinisekileyo udlale indima enkulu uNkosi uThandisizwe Diko emsebenzini wakhe ezinkosi mhlawumbe abantu bambiza ukuba ikumkani kumhlaba wakhe. Ngaphandle kwamathandabuzo silapha namhlanje singurhulumente wephondo singabantu base Eastern Cape sizowunika imbeko kubomi balendlalifa yamaBhaca sizokhuthaza nokomeleza amaBhaca isizwe samaBhaca sonke ngelifo elimnyama abathe bazibona bephansi kwalo. Silapha ke ngenjongo zodudula ilifo elimnyama khona ukuze kuvele ukukhanya kuba ebesisibane esikhanyisayo kule ndawo njengoko nivile nalapha ngaphakathi kuthethwa. Ebengumuntu ebekholelwa kakhulu kuphuhliso lwabantu, ebengumuntu ebesebenzela uphuhliso lwabantu, ebelithandazwe itshanhliziyo kuba ebengengomuntu ohleli apha sonke izandla athi ndiyinkosi izinto mazize kum, ebesiya ezintweni khona ukuze izinto zenzeke. Ebengumuntu ebefika kurhulumente aze nemibono ephakamisa imibono yozama ukuphuhlisa. Umvile umphathiswa wezemfundo xa le region le district bika yaqhubeka kakuhle kwezemfundo pha kwi grade 12 results, ebengomnye umuntu ebephakamile wakhokela ebonakalisa isikhokelo. So sikhumbula umuntu onjalo apha community builder, umuntu ofikelelekayo, umuntu ofuna ukunceda, umuntu okhangela uba anganceda njani, hayi umuntu othi mandenzelwe izinto ndinguyelo ndingubane ndiyinkosi. Uye ubungafilishi into yoba uthetha nenkosi okanye indlalifa yamaBhaca okanye ikumkani yamaBhaca njengoko amaBhaca wona sele ezibekele. Silapha ke sizothetha loo nto sisithi ke sifuna ubambisana nesizwe samaBhaca, silandele inkqubo zikarhulumente kuba zonke ezinkosi sinazo zavuma uba zizawuba ziinkosi kuMzantsi Afrika omtsha omanyeneyo, kuMzantsi Afrika ozawulawulwa ngumgaqo-siseko omtsha osinawo kweli lizwe. So ukuze sikwazi ukuthi sonke sithethe ngazwi linye funeka silandele inkqubo zikarhulumente. Yiyo le nto ndithetha apha ngokuba funeka sibe nentlanganiso ezawujonga inkqubo emazilandelwe xa amaBhaca esenza ubukumkani bawo khona ukuze urhulumente angqine ashicilele kuba iikumkani zeli lizwe zonke zifuna uba umongameli anike ilizwi lokugqibela okokuba ngokwenene nangokwenyaniso yikumkani ekwisizwe saseMzantsi Afrika. Dula kakhulu ke kwiPremier yephondo lethu uOscar Mabuyane icacisa kuba mhlawumbe ke zininzi ke izinto ezenziweyo nguNkosi uDiko. Uzokhumbula kuba ikho into okubana kube khona ukuphikisana oba mhlawumbe ikumkani okanye inkosi na kodwa kuyacacisa ukuba zininzi izinto ofanele azilandele ukulandela sisizwe esi samaBhaca uqinisekisa ukuba ubukumkani uba ngaba mhlawumbe ubukumkani bamaBhaca buthathwa ngendlela eyo kuyarecognizwa ngurhulumente. Manibile kuwe estudio.